üks. Sporto antud head teid teile kõigile! Väljaku poolsele äärele, sest et seal on üks rada siiski ühistranspordile avatud ja me tõesti ei tahaks, et linnaliini bussidele ette jääksite, nii et palume siis tunnelist läbi tulla ja saate õigele raja poolele, et jooksjatele kaasa elada, sest et tohib olla tõesti ainult vabaduse.